نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, mor murubbiyane keram ól, juwan báiyain ól, ar ulama hozorot ól, aijja roibare onor sámne házir óibolla Allah subhanahu wa taala toufik diye. Alhamdulillahi ala zalik. Onora beggúnolla bóliyaré Allar hañsé dua gorír. Onora ze zeçé asó, ze híttar mazé asó, Allah taala beggúnoré sehétor mazé, háyator mazé borkot dan gorouk. Ar Allah taala nizor héfzo amanor mazé rakíyaré beggúnoré koumi, milli, mazhabi hár kisimor hédmot mozid anjam dibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, añára beggúne Arkanor azadiré talac gorír. Kintu házi giyé dé cizor talac gorár kanun asé dé, ciz zeçé házi giyé goi héçe talac gorá foré. Oñçi házi giyé dé hamrár mazé, talac gorír dé uçánor mazé, honódin lot nofaiyúm. Cúna házi giyé goi dé bafor bíçar mazé, talac gorír dé moór bíçar mazé. Zindigi hótom gorí fariyúm, mogor honó hálotor mazé añára lot nofaiyúm. Añára Ruáingga koum óle zettór mazé Arkanor azadiré añára talac gorír, Arkanor azadiré Arkanor zominor mazé utoriyaré talac gorá foribó. Arkanor zomin andíra buli hoiyaré, Arkanor zomin thilamila buli hoiyaré, Arkanor zominor mazé hótara asé buli hoiyaré, dhor lager buli hoiyaré, foóror zaga Ostréliya, Amerika wagaira dec ókkolor mazé zodi añára talac gorí dóiti gele, Arkanor azadi añárattú honótte hásil noóibo. Sirif arzu tomanna loiyaré añára moksódor mazé foóñsi nofariyúm. Azadilla bóliyaré joddojehd gorá, yián ekkán rosmi siyasot noó, bolke yián ekkán mozhabi foriza. Ziyánolla bóliyaré koumottún fura ijtimai kuwotoré hóros gorónor zorurot. Janor de maloré kurbani gorá sára, kún diya sára, azadi hoóde yián honótte hásil ói nofaré. Hozorot Musa alaihissalame foóila Tourat utaribálla bóliyaré Allar hañsé dua nógoré, ektesadi hálotor torof towajju nóde, koumor monsob ar de izzotor torof nozor nóde, bolke Feraunore hoódde, "Ei Feraun, tui añár koumoré azad gorí difela. أرسل معنا بني إسرائيل." Azadi hoóde ciz yián baár mulukor mazé aram ar de rahátor sáñte boóiyaré, boói boói táiyaré hásil goré dé ciz noó yián. Koum Amalek azottor mazé Baitul Mukaddasor uore kabez óiye, Boni Israilor wotónottú niyalai difelaiyé, Boni Israilore bewoton banai difelaiyé. Tarár uore Allah taalar torfóttun ketalor hókum aiccé. Hé Boni Israil, tuáñra boói táiyaré nizor wotónoré nofaibá, mukabela gorí, ketal goríya nizor wotónoré luwa foribó. Musa alaihissalame zettór mazé taráre ketalor hókum sunai difelaiyé, ei tará hoódde, "يا موسى إن فيها قوما جبارين." Ai Musa, eçé beci taakot ola koum asé, sáz saman loiyaré furaiya.